Okay, welcome everybody, מען האלט סימן ריש סמך גימל, סעיף גימל, אינמיטן סעיף גימל, ווארום זאגט די הייליגע מחבר, מען האט געהאט געזען, נעכטן האט מען צוגעענדיגט, אז די ערשטע דין וואס שטייט אין די מחבר דא, אז הנשים מוזהרות בו ביותר, מפני שמצויות בבית ועוסקים בצרכי הבית, אז פרויען זענען, ווייל זענען אינדערהיים, און זיי זענען עוסק, ממילא האט מען זיי געגעבן די מצוה, און די משביר האט צוגעלייגט נאך א טעם אויכעט ווייל זיי כבתו נרו של עולם, מיט די גאנצע מעשה מיט אדם וחווה האבן זיי אויסגעלאשן כאילו מענטשן אנגעהויבן צו שטארבן, ממילא האט מען זיי געגעבן די מצוה. Okay, so now וואס איז אויב די דין אויב די מאן איז נישט אינדערהיים, די פרוי איז נישט אינדערהיים, און ס'איז דא א טאכטער מיט א מאן, ווער זאל צינדן? So ס'איז דא וואס האלטן אז די אז די מיידל זאל צינדן, האסט א מיידל וואס איז 12 יאר אלט, זאל זי צינדן. דאס האלט נישט אזוי, אז דווקא אויף די ווייב. גייט אריין פראבלעמס דעמאלטס. גייט אריין פראבלעמס דעמאלטס. אז לויט די שיטה וואס האלט אז די נאכט פון די וואך ערשטע וואך נאך די חתונה, ניין די ערשטע וואך נאך א קינד, א פרוי האט א קינד. לייגט מען צו. אז וואס? נא. צינדט א שטאט די הויז. יא אבער איך מיין אז די עולם פירט זיך אז די אסאך גרויסע עולם פירט זיך אז די מאן אז די מאן צינדט א שטאט. און אזוי האב איך זיך געפירט למעשה רוב מאל. איך מיין אסאך מאל מיין ווייב גייט אוועק פאר די Pillars organization. האב איך געצינדן. Okay. יעצט איז דא וואס האבן די מנהג אז ס'דא מיידלעך וואס צינדן שוין פון יונגערע יארן, right? From twelve or from three און הא? חבדסקעס מיין איך שוין פון דריי דאכט זיך, ניין? דריי צינדן זיי איינס. און ס'דא די טשערנאבעלע אייניקלעך, אסאך טשערנאבעלע אייניקלעך צינדן צוויי, צינדן זיי זענען 12. מיין טאכטער צינדט פון ווען זי איז 12, צינדט זי לעכט. יא. מיין ווייב איז שוין פון יא. So, די מנהג איז די מנהג, די שאלה די שאלה איז די הלכה, ס'דא הלכה שאלה צו מען קען בכלל צינדן, צו מעג מאכן א ברכה, די שאלה איז ס'איז שוין דא איינער וואס צינדט וואס הייסט, so די ווארט איז אז זי איז זיך מפקיע, אזוי ווי צוויי, אזוי ווי איין מענטש גייט צו צווייטן מענטש אינדערהיים, דו ווילסט דיך כאילו מקבל זיין, דו ווילסט דו ווילסט אליינס צינדן, דו ווילסט נישט יוצא זיין מיט יענעם, so that's מער ווייניגער how it works, ס'איז דא אסאך האק וועגן דעם, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזא פשוט'ע זאך. צוויי זאכן, סיי ווען איין מענטש גייט צום צווייטן, maybe מ'וועט נאך רעדן פון דעם, און אויך ווען איינער וואס וואוינט אין די הויז און ער צינדט אויך. Okay, ווייטער, זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, אם אין ידו משגת, אויב ער האט נישט גענוג געלט צו קויפן נר שבת ולקידוש היום, האט נישט נר מיט קידוש, איז נר שבת קודם, נר שבת קומט פאר קידוש, וכן אם אין ידו משגת לקנות נר לשבת, you can't afford לעכט ונר לחנוכה, איז א ידיעה'דיגע איז א ידיעה'דיגע גמרא אז נר שבת איז עדיף משום שלום בית. אין שלום בית בלא נר, מ'האט נישט קיין שלום בית אויב מ'האט נישט קיין לעכט. ואם אין ידו משגת לקנות יין לקידוש לקנות נר להבדלה, עיין לקמן תרע"ח. Okay, ס'איז דא געלייגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ג. We're up to סעיף קטן י"ג. נר שבת. ס'דא, איינער האט מיך אמאל געפרעגט, מ'האט צוגעענדיגט גראדע נעכטן אז אז אפילו די פרוי צינדט, איז געשטאנען אז די כתבים שטייט אין די אריזל אז א מאן זאל צוגרייטן די לעכט. האט מען געזאגט צוברענען אויך. פשט צוברענען איז פשוט פראקטישקייט אז ס'ברענט בעסער. ס'איז דא געוויסע מענטשן וואס האבן א שאלה אז געוויסע זיי טענה'ן אז some of some of די lights איז מער און easier געשמאק ווען ס'איז נישט אפגעברענט, ווען ס'איז אפגעברענט ווערט עס אפשר קליין, everybody מיט דער. Okay, דינגט זיך אויף א fact, whatever, אויב איינער, א פאל ווי איינער טענה'ט אזוי. כ'פארשטיי. בקיצור, whatever יענער טענה'ט, אז ווייל איינער זיך טענה'ן אז אפברענען מאכט אים עס ערגער, מאכט אים עס נישט בעסער, די אפשר לכאורה לויט דעם וואלט ער נישט געדארפט אפברענען, but ס'דא על פי סוד ווערט געברענגט, האב איך געזען אמאל אין די אחרונים ברענגען אז ס'דא א על פי סוד א טעם צו דווקא אפצוברענען, און ס'איז א כפרה אויף א פוגם הברית מיין איך. זאגט די הייליגע איד ג. נר שבת קודם, ואף על גב דקידוש דאורייתא, מכל מקום ליין דרבנן, אפילו קידוש איז א דאורייתא, צו מאכן אויף וויין איז א דרבנן, right? דאס קידוש דארף מען מאכן איז א דאורייתא, אבער דאס אז דו דארפסט נוצן וויין צו מאכן קידוש אויף דעם, איז א איז א דרבנן, דמן התורה יוצא בתפילה, וואס איז די כוונה סימן רע"א, ועוד, דיכול לקדש על פת, קענסט מאכן, קענסט מקדש זיין אויף פת, ממילא איז די וויין part צו די קידוש איז נאר דרבנן. משום שלום בית, איז געשטאנען דא אז מען דארף נר איז קודם ווייל ס'איז וויכטיגער פון חנוכה ווייל ס'איז שלום בית. ואם יש לו נר אחד, סגי. אויב איין לעכט איז שוין גענוג קען שוין זען ווי צו גיין. ויוצא המותר לקידוש או לנר חנוכה. וגם לחנוכה בנר אחד סגי. חנוכה איז איינס גענוג. אם יש לו נר אחד לשבת ונר אחד לחנוכה, האט איינס פאר חנוכה און איינס פאר שבת, יש לו עוד מעט מעות נראה לי דטוב יותר לקנות עוד נרות לחנוכה. האסט איינס פאר שבת און איינס פאר חנוכה, יעצט האט ער מער, זאל צולייגן פאר חנוכה אדער פאר שבת, זאגט די הייליגע משנה ברורה זאל צולייגן פאר חנוכה, להיות מן המהדרין, כמו שבארץ בביאור הלכה. כתב המגן אברהם, די אישה סומא, א פרוי וואס קען נישט זעהן, גם כן יכולת לברך על נר שבת, קען אויך מאכן די ברכה אפילו זי קען עס נישט זעהן, דנהנית גם כן מהמאורות, זי האט אויך הנאה פון די ליכטיגקייט, פארוואס האט זי הנאה? ווייל אז מענטשן קענען זעהן און מען קען איר באדינען און מען קען איר העלפן, that's דאס הייסט אויכעט אז זי האט הנאה. מי אם יש לבעל שהוא פיקח, די מאן קען יא זעהן, איז יברך ער זאל מאכן די ברכה, יא. ווען ס'שטייט יברך ברענגען זיי דא צו אויפן זייט אז ס'מיינט נישט דווקא נאר אנצינדן, ס'מיינט אויך מאכן די ברכה. ואם אוכלת בשולחן אחד עם אחרים, א סומא האט א טיש און let's say זי האט געסט אדער זי גייט צו א צווייטן, איז לא תב עם אחרים שבירכו והדליקו, אנדערע האבן געצינדן לא תברך, פארוואס דער עיקר טעם שכולם מברכים משום שמחה יתירה שיש על ידי ריבוי הנרות, די גאנצע טעם פארוואס מען מאכט א ברכה ווען ס'איז דא יא דא מערערע מענטשן, right? איי, מען האט דאך שוין געצינדן ס'איז דא לעכט, מען קען דאך זען, אויף דעם איז די תירוץ איז, אז די מער לעכט, די מער שמחה, די מער מען קען זען, די מער פרייט מען זיך. וואס קומט זיך והוא ליכא שמחה גבה, הא? so ווען זי איז אליינס מאכט זי יא? יא. so מיינט זי צינדט, זי מאכט די ברכה אן צינדן לעכט? אדער מיט צינדן? וויאזוי צינדן לעכט און געבן שוין? יא. ס'איז געשטאנען אזוי, אויב זי האט א מאן צינדט די מאן, אויב זי האט נישט קיין מאן צינדט זי, און זי מאכט א ברכה. פארוואס? ווייל אויב זי וועט דארפן help, א מענטש דארף אריינקומען, אדער א מענטש, איך ווייס וואס קען געשען, צו איינער קען זי העלפן, צו איינער איז דארט, איינער וועט אנקומען, וועט מען קענען זען. אה okay, okay דאס איז שוין א practical שאלה, יא איך ווייס could be right, איך ווייס נישט. די טענות פארוואס עס מוז זיין די קענט אמאל זעהן. could be, I don't know. ס'איז די הייליגע ווייטער. ד' זאגט די הייליגע מחבר ד' לא יקדים למהר להדליקו בעוד היום גדול. מ'טאר נישט אנצינדן לעכט פאר בעוד היום גדול. אונז האבן שוין געהאט געזען א ענדליכע דין אין ריש סמך א', אז מענטש זאל נישט מקבל זיין שבת צו פרי פאר פלג המנחה. דא שטייט א ענדליכע דין, דו גייסט דיך אנצינדן לעכט, די לעכט דארף מען קענען זען אז ס'איז לכבוד שבת, וויאזוי קענסטו זען לכבוד שבת? קענסט נישט זיין צו פרי. בעוד היום גדול צו פרי, שאז אינו ניכר שמדליק לכבוד שבת, איך קען נישט זען אז ס'איז לכבוד שבת, וגם לא יאחר, מאך נישט צו שפעט, ס'הייסט צו שפעט, מאך נאכן זמן אז עס באשטייט, דארפסט נישט זאגן, if you make it after די זמן אתה שגץ, right? we're not talking about ער קען נישט אנצינדן, ער מיינט צו שפעט מיינט נישט, ער מיינט זאגן פארלאז דיך נישט אויף די לעצטע מינוט, ווייל כ'האב מורא עס וועט ווערן צו שפעט. ואם רוצה להדליק נר בעוד היום גדול, אויב דו ווילסט יא טוהן פרי, ולקבל עליו שבת מיד, רשאי, אויב דו ביסט מקבל גלייך שבת ווען גלייך ווען דו צינדסט אן, קענסטו מקבל זיין שבת. so בעצם פרויען, אזוי ווי מ'גייט שפעטער זעהן, פרויען היינטיגע צייטן צינדן אייביג אן ווען זיי צינדן לעכט זענען זיי זיך מקבל שבת, right? so it's always gonna help them. אבער א מאן, א מאן איז א שטיקל שאלה, right? ווייל ער איז נישט מקבל שבת גלייך. so ווען מען צינדט אן, ווען א מאן איז let's say אינדערהיים אליינס און ער צינדט אן טאקע צו פרי, דארף ער מקבל זיין שבת. אדער איינער אין די הויז איז מקבל שבת. יא, וואס איז די שאלה וואס מיינט עוד היום גדול? דא שטייט עוד היום גדול, we're gonna see find out what עוד היום גדול means. Just didn't finish די הלכה yet. Right? So ס'איז נוגע, right? So let's say like we said, א שבת וואס מיין ווייב איז אוועקגעפארן. יעצט בין איך אליינס אינדערהיים, און איך, אליינס whatever, מיט די קינדער, און איך וויל אנצינדן די לעכט. יעצט אויב מיין טאכטער צינדט אן, זי איז מקבל שבת, let's say, okay, מסודר. וואס אויב איך וויל אנצינדן? קען זיין אז זי איז מקבל שבת איז enough, could be, but let's say אויב נישט, let's say איינער האט נישט קיין טעכטער whatever you want call, ער איז אליינס און ער וויל יעצט פארן צום בית מדרש, א two minute drive, three minute drive, whatever it is, right? מעג ער יעצט פארן? ער וויל דאך נישט מקבל זיין שבת. דא איז שולחן ערוך הרב, שולחן ערוך זאגט אז ס'דארף נישט זיין די ערשטע second, doesn't mean right away ממש, it means five ten minutes איז still good. פארשטייסט? It means נאנט צו דעם דארפסטו מקבל זיין שבת, and איז וויכטיג to know, somebody פארט אוועק, מה שהיה מיט מיך, איך האב געפרעגט היינט אזא שאלה, און איך בין נישט געווען זיכער, איך האב אנגערופן עפעס א רב, א חשוב'ער רב נישט ווייט פון דא, he didn't know the answer. אין ברוקלין איז very נוגע, איך האב people צום לעכט, און איך נעם א טעקסי צו People do here also, you know. People go here and they drive to the, to the עלטערן וואס איז די אנדערע זייט town. I've had the שאלה here also. Okay. People have this all the time, yeah. This is, that's this question, right? Right? Okay. So, די, בעצם דאס איז א אנדערע, דאס איז, okay, we'll go into this, נישט אזוי פשוט. ווייל דו רעדסט פון די פרוי אויך, right? די פרוי איז אנדערע מין שאלה. So we have to, we'll get to די פרוי. איך רעד יעצט נאר פון א מאן. א פרוי האט א אנדערע שאלה, ווייל א פרוי איז די מנהג איז אז זי דארף מקבל זיין שבת מיטן לעכט. No, that's what I'm saying. א מאן וואס גייט צינדן פרי און ער וויל פארן מיט with his car. א פרוי האט א נייע שאלה. זי איז דאך מקבל שבת, אזוי מ'גייט שפעטער זען. מ'קען נישט כאפן קיין הייסע לאקשן one at a time. So וואס שטייט דא ווייטער? כי כיוון שמקבל עליו שבת מיד, אין זו הקדמה. ווייל די יעצט מקבל געווען שבת הייסט נישט קיין הקדמה ווייל די יעצט מקבל געווען שבת. ווייטער די מחבר, ובלבד שיהא מפלג המנחה ולמעלה, באם באם. הער א שטיקל באמבע, פרי, וואס הייסט פרי? נישט, קענסט נישט טון ווי פרי דו ווילסט. פון פלג המנחה שהיא שעה רביע קודם הלילה, אזוי האט מען געזאגט דאס איז געווענליך כמעט לכולי עלמא שעות זמניות לפני נאכט. Right? ועיין לקמן, סימן רס"ו, ס"ז, ואם היה נר דלוק מבעוד יום, גדול איך בעני זאל עס אויסלעשן, ויחזור וידלקנו לצורך שבת, זאל עס צוריק עס אויסלעשן, און צוריק אנצינדן לכבוד שבת, פארוואס? ווייל אויב ס'ברענט ווען ס'איז צו פרי, האט די האט די לעכט גארנישט מיט שבת, איז לעש עס אויס און צינד עס אן נאכאמאל לכבוד שבת. זאג, דאס הייסט די גמרא ברענגט אויף דעם א מעשה אז ס'איז געווען איינער וואס איז געווען צו פרי און מ'האט געזאגט אויסצולעשן צוריק אנצינדן א גאנצע מעשה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט"ו, וואס גייט ער ארויף? בעוד היום גדול, א מענטש זאל נישט אנצינדן ווען ס'איז נאך זייער א גרויסע טאג, היינו שיהא זמן הרבה קודם תוספות שבת, זייער פרי פאר תוספות שבת. לגבי מנהג ירושלים, right? וואס מנהג ירושלים איז אז זיי צינדן דארט די לעכט צינדן forty minutes earlier, צו דאס איז וואס איז צו דאס איז אויסגעהאלטן צו נישט, איז דא די א תשובה פון פון ר' שלמה זלמן אז ער זאגט אז אויב יעדער איז מקבל שבת איז עס בסדר. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז ניכר. דאכט זיך אז ער ברענגט ס'איז דא א פרי מגדים, די פרי מגדים זאגט אזוי, די ווארט איז זאל זיין ניכר. Right? זענען זיי אלע מדייק אז אויב ס'איז ניכר, it's good enough. 40 minutes is what? Okay, whatever, we'll talk about it soon. נישט זיכער. לאמיר גיין. יעצט מיין תוס' שבת לשולחן ערוך היא מעט קודם סוף השקיעה. תוס' שבת אביסל פאר די שקיעה. פון דעמאלטס, right? ועיין ביאור הלכה. ועיין בסימן רס"א, במשנה ברורה סעיף קטן כ"ג, דמתקינן שם דמי שפורש עצמו ממלאכה חצי שעה כל פנים שליש שעה קודם השקיעה, ער איז זיך פורש א האלבע שעה אדער א דריטל שעה פאר די שקיעה אשרי לו דהוא יוצא ידי כל הדעות, אלע דעות וואס האבן דארט געזען, ס'איז דא יראים און רוב אנדערע ראשונים וואס זיי האלטן אז ס'איז פריע שבת, אז זיי האלטן אז ביי די שקיעה פאנגט זיך שוין אן שבת, איז די זמן, איז די שבת, יא, הייסט נאכט, דרייצן אהאלב מינוט פארדעם איז ספק שבת, אז בין השמשות, לייגסט צו אביסל לייגסט צו אביסל תוספות איז שוין פריער, בקיצור שוין מאך די חשבונות פריער. לא יאחר, היינו היכא שהוא מדליק בצמצום סוף זמן מותר. זאל נישט מאכן צו בצמצום והטעם משום דשמא בין כך ובין כך יאחר הזמן, ועד לצמצום ריש סמך בית סעיף קטן י ד במשנה ברורה, לקבל עליו, שטעל אזוי, אויב ער איז זיך מקבל יעצט שבת אויף זיך, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם ווייל אז יעצט מקבל שבת זעט מען אז עס האט געטון פאר דעם היינו שיפרוש עצמו מכל מלאכות האסורות אפילו מעושה דברים שהם איסורים דרבנן אפילו איסור דרבנן זאכן וואס איז נאר איסור דרבנן דארף ער זיך יעצט מקבל זיין you wanted to say something before? ולמעלה, וואס שטייט אין למעלה? שטייט עס זאל זיין את פלג המנחה ולמעלה, אפילו אבל קודם פלג המנחה אין קבלתו קבלה בדיעבד, ס'העלפט נישט אפילו בדיעבד. ועיין בסימן רס"א סעיף קטן כ"ה במשנה ברורה. אז וואס איז די שאלה ווען די ווען די זמן איז, יא? אונז האבן געהאט געזען אז דא איז שאלה צו צו די צו די שקיעה וואס מען רעדט, שקיעה איז א שעה א שעה און א פערטל פאר נאכט איז די שקיעה, איז די איז פלג המנחה אדער א שעה און א פערטל פאר די שקיעה? אויב ס'איז א שעה און א פערטל פאר די שקיעה then we can make it. די שאלה איז right, I don't know if האסט באמערקט אין סאטמאר די מנהג איז די מיין איך אז מקבל שבת 15 מינוט זייער לעכט צינדן איז 15 מינוט פאר שקיעה not 18 why? Right so געהערט עפעס א חשבון אזוי קודם so די חשבון איז אזוי, איין זאך איז אזוי מ'האט פריער נאכגעזאגט פון פרי מגדים, פרי מגדים זאגט אויב ס'איז ניכר, האט זיך פארלאזט אויף דעם פרי מגדים אז ווייל מ'קען, איינמאל ס'איז ניכר אז יעדער איינער צינדט, איז עס גאר even if it's before די זמן, דאס איז א שטיקל חידוש דאס. נאך א חידוש האט ער געזאגט, ער האט געזאגט, צוגעלייגט אזוי, אז ס'איז דא די פרי מגדים אין ריש למד ג בהלכות מנחה, דארט ברענגט די פרי מגדים אראפ די שיטה פון די לבוש, נישט אזוי ווי מען האט געלערנט א גאנצע צייט. אונז האבן געלערנט א גאנצע צייט די לבוש איז דער וואס האלט, אפילו ער האלט אזוי ווי רבינו תם, האלט ער אז די פלג המנחה רעכנט מען פון די שקיעה. Right? אזוי האט מען געלערנט א גאנצע צייט, אזוי ברענגט עס אראפ די משנה ברורה. די הייליגע מגן אברהם ברענגט עס אראפ אין ריש למד ג, ביי הלכות מנחה לערנט ברענגט ער עס דארט אראפ אז ס'איז פון די שקיעה, צווייטע שקיעה לערנט ער. That means פון בין השמשות earlier, so איר רעכנט קומט אויס so רעכנט 13 and half minutes earlier, then you have 3 minutes פאר פלג המנחה איז אייביג 3 מינוט ערשט פארדעם, פאר בקיצור עס קומט אויס אזוי ווי צינד 16 און יא 16 איז still good. בקיצור דארף מען צינדן גלייך אזוי, עפעס אזא חשבון איז עס, מען גייט ווייטער. ווי איז עס דא? אה, י ח, למעלה, איז געשטאנען דא אז פון א שעה און א פערטל פאר דעם פלג מנחה למעלה איז עס גוט, אפילו אבל קודם פלג מנחה העלפט עס נישט. הלילה איז געשטאנען דא א שעה און א פערטל פאר נאכטס, אין צאת כוכבים. דעת הלבוש והגרא דפלג המנחה היא שעה רביעה קודם השקיעה, אה! לכולי עלמא שעה רביעית שעה רביעית זו היא שעה זמניות. דהיינו שמתחלק כל יום לשניים וחלקים לפי שעותיו בין שהוא ארוך או קצר, שולחן ערוך מתחלק מעלות השחר עד צאת כוכבים, לויט די שולחן ערוך רעכנט מען די טאג פון די עלות השחר ביז די צאת כוכבים, לויט זיי רעכנט מען עס פון די נץ ביז די שקיעה, אלא לבוש הגרא מזריחת השמש עד השקיעה, מבעוד יום גדול. שטאנד אזוי, געגאנגען איינער האט געצינדן צו פרי, יא, you with me? ער צינדט צו פרי. So ווי פרי איז א פראבלעם? אזוי ווי געזאגט פון פלג המנחה און ווייט פריער. אדער let's say ער האט נישט מקבל געווען שבת. Right? ואפילו אם היה אחר פלג המנחה ווייל ער האט נישט מקבל געווען שבת איז מיינט נישט שהיה דולק לענין אחר. ער האט אנגעצינדן ווייל ער האט געוואלט עפעס זען א צווייטע זאך. אבל אם הדליק לצורך שבת, אף שלא קיבל עליו שבת בהדלקתו, אפילו ער האט נישט מקבל געווען שבת, ווען ער האט עס אנגעצינדן, כל מקום אין צריך לכבות, דארף ער עס נישט אויסלעשן, אף דלכתחילה לא היה לו להדליק כל כך מקודם, אפילו לכתחילה וואלט ער נישט געדארפט אנצינדן אזוי פרי, שאינו ניכר שמדליקו לצורך שבת, כל מקום בדיעבד שפיר דמי אין ביאור הלכה, וואס ברענגט ער ביאור הלכה? ביאור הלכה ברענגט ער אז דא א מחלוקת ר' עקיבא אייגער מיט א דרך החיים, צי מען דארף אויסלעשן און מאכן א ברכה אויכעט. אויב א מענטש האט עס אנגעצינדן לצורך שבת פרי, איז די דרך חיים האלט פרי די פראבלעם. לעש אויס מאך א ברכה. רבי עקיבא אייגער זאגט חס ושלום, ס'איז נאר א לכתחילה'דיגע דין, טאר עס נישט אנצינדן, אבער אויב דו האסט שוין אנגעצינדן ביסטו בסדר. וועגן דעם זאגט ער, פסק'נט די ביאור הלכה, קענסט נישט גיין אויסלעשן מאכן נאך א ברכה, ווייל ספק ברכות להקל. ממילא דארפסט נישט נאכאמאל אנצינדן אויב עס געצינדן לכבוד שבת. So דאס איז אויסער בעצם נאך א סניף, איינער וואס צינדט זייער פרי האט אויך די רבי עקיבא אייגער, ווייל רבי עקיבא אייגער האלט ס'איז נאר א לכתחילה'דיגע דין, אבער בדיעבד ביסטו יוצא אויב דו צינדסט לכבוד שבת אפילו פריער. ערלעדיגט? יא. Okay, thank you so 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 much.